Si si bo balia mai ku tiki mas serka di kurado. Un tiki mas serka boka boka. Yes. Yeah, there you go. Yes, perfect. Ambiente, ambiente, ambiente. Ban kuminsá ni esaki. Ban Kon bo emoshonnan ta na e momento aki na? Mi ta hopi kontento, ta un tiki disbelief, pero hopi kontento, sigur ku si. Excelente, excelente. Esei, esei ta lokual ta importante, ku bo ta kontento, bo ta satisfecho di e trabou duro tambe ku bo sta hasi era. Hopi orguyoso, hopi. Tremendo, tremendo, tremendo. Ban riba e. E preparacion, dus cu cuanto tempo abo mester dura pa prepara pa locual ta Reina di Carnaval di Aruba su carnaval? Ok, eigenlijk nos a cuminsa na bin cu e tema cu mi ta bay pa Reina na eind augustus, na final di Miss Aruba. Na bin cu e tema dilanti, ma cu nos a cuminsa un tiki met un joke. Anto despues mi di, sa kico tempo a pasa, nan a reach me out, des por ta e no ta bay dor. Despues october Lisette a reach out to me, a kende JD, dus ki dia bo ta inscribi? Dus nos a schrijf in na eind oktober. Nos a kuminsá ku e preparashonnan mes na finalnan di novèmber. Final di novèmber? Yes. Dus praktikamente preparando tres luna, dos luna? No, de kere ongeveer seis siman. Seis siman di preparashon? Si. I tur esei bo a presentá ayera Si. ariba esenario? Si, si. Ken ta esnan ku tabata bo tras pa lokual ta speech, pa lokual ta show i tur esaki? Mi speech i show a wòrdu trahá dor di Edselyn konhuntamente ku nos dea ku ta ami ku Edson, un tiki di Nini, Xavier tambe. Nos a tur a sinta huntu, nos a yega na e idea tras di mi speech i di mi show. Mi show mes a wòrdu trahá dor di e international dancer ku ta Iris Raul Rodriguez. Mi paña a wòrdu diseñá dor di Edson Everan, el a wòrdu kosí dor di Diego Geraldo i elaborá na man mas di ongeveer 8000 piedra, tres siman largo ta pega stenchi kòrá dor di Edson, Jermaine, Junrick i tur otro hende ku a duna nos un tiki piedra. E propsnan di mi show mi tin ku duna un danki hopi hopi danki na mi tata, na mi primo, mi primanan, tur hende ku a yuda mi, ègt mi tin un team master mi tras. Tremendo! E ta mustra un team elenco sigur ku a traha hopi duro mes i hopi satisfecho mes riba lokual ku ta trabou ku bo a hasi era. Si, hopi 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 satisfecho mes. Mi tambe tin ku manda un shout out pa mi makeup artist i mi hair artist ku ta. Roberto Avalo cu a make up mi full tur en tur e events nan. Danki tambe na Andy Rodriguez pa piña mi. De Salon gewoon un team master mi tras. Tremendo, tremendo. Awor aki nan mane cu m'a habri e entrevista of prome cu cu entrevista tin hopi comentario afo tocante di locual ta e reina 68, 69, 70. Kiko ta bo mesun pensamentu pa lokual ta e eskogensia pa hasi el e aña ki nasi? Mi ta haña e ta hopi, e idea tras di dje ta hopi importante pasobra bo ta logra sera un gap i vooralmente dor ku ta un aña di lustro e lo ta leuk tambe pa tin un reina di lustro den e aña di lustro di karnaval. Dus mi ta haña e idea tras di e sera gap ki di reina hopi hopi fantástiko. Tremendo, tremendo. I bosnan tur tres tabata ganador riba bos mes. Sí. Ku by the way, si bo wak e speechnan, e shownan, tur tres tabata hopi bon presentá. Sí. Dus eigenlijk e tabata un tight competition, bo pone esei aki? Yes, very tight. Te ainda mi no por bisa, mi no ta kere mi par di lágrima di felicidad awe mainta ayer anochi, di disbelief ku mi a ègt kibra e stigma. Bai ke corona. Ban papia di lokual ta e kibra e stigma. Of e pensamentonan pasobra cu off the air nos a conversa toevallig riba esey cu eigenlijk e no ta un regla of e no ta un must cu bo mester ta fit pa ta reina. Conta mi un poco mas esey. Nos ta custumbra eso sea nos ta den un comunidad unda nos no tin mente cera ainda unda nos ta custumbra di wak e mesun reinanan cu ta fit den e mesun categorianan aña tras di aña anto remedi bo sa kico. Mi semper di chikito a anhelá di wak un hende ku por representá mi mes persona riba esenario, por ta na televishon, ku semper ta un tiki difísil pa haña òf di mi koló òf di mi size, estatura tambe mi no ta masha largu. Dus e tabata algu ku mi di, bo sa kiko, si un hende no ta bin hasiel e ta yega na mi mes, mi tin ku tuma inisiativa i break de stigma. Dus mi di, kita mihó ku aña karnaval 70. Bai pa Reina Grandi. Tremendo, tremendo. Y ki manera paso keremi, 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 mi ta wak e caba otro aña ta bini. Bo a habri e caminda eynan. Letterlijk, e ta, e ta manera cu bo a menciona. Dus e tabata tuma un persona pa tuma e curashi pa haciel. Yes, it takes one. It takes one. Yes. It takes one to do it. Y bo a hacielo di un forma excelente. Manera cu mi a conversa cu bo tambe atrobe off the air. Conversando bes mas on the air, desde momento cu bo a presenta bo show atrobe e escogencia di di bisti enan y e mensahe cu bo a trece den henter bo concepto como participacion di Reina ta simplemente increibel mes. Dus atrobe pabien, pabien pa cu esaki y ba habri e caminda. Esey so mi tin di bisa, ba habri e caminda. Mi ta spera cu Aruba por sigui tambe locual ta esaki mirando cu pa ta un Reina bo simplemente mester bo mes. Sí. Una bes bo ta bo mes, bo ta sigur di bo mes, bo ta bo tin hopi self love, hopi amor propio, bo ta yega hopi leu den bida. Bo bai tras di bo metanan, bo no tin ku wòri ku opstákulonan pasobra semper ta bai tin un hende pa bisa bo no hasié. Entonces ora bo tin ku vòlge bo kurason, bo mente ta stabil, sta sigur di bo mes, vòlge, bo ta yega hopi hopi leu. Den mi kaso, Reina di Karnaval 70. Dus mi ta kere miho miho manera di straal uit esey ta imposibel den mi caso. Master, master, master. Nice. En todo caso, bo ta cu Tio B, bo sta abriendo e paradanan, dus Line Parade y e dos paradanan grandi. Yes. Dus Lisa ta contento, bo laga. Sí, mi ta kere full Tio B ta contento. E ta full contento. Pasobra nos ta bay di dies pa un, ta un stap hopi grandi. Nos ta capi dal einan. Mi ta kere presion tambe ta un tiki extra einan, pasobra tur hende ta ta steun riba mi pa nos. Schuiven di di number dies was number uno. Correcto, correcto. Dus e tata un presion toch e tata algo mi ta sinti un tiki pero mi di bisa kico sigur di mi mes nos ta yega nos ta make it hopi hende a duda tin hende ta duda di mi pero shonan diki ta triki. Esey te, esey te, esnan ka duda ma literalmente proving people wrong esey esey ta sowiso Algo hopi great mes. E ta e ta algo personal. E ta e ta algo personal atrobe bo tin e sentimento riba nivel macro, dus locual esnan cu ta eigenlijk wak awor aki na hey esey ta locual mester a pasa, pero mi ta imagina cu e ta un sentimento pa bo mes personal hopi hopi grandi mes. Sí, mi ta sigur no solamente pa mi mes pero pa full e comunidad plus size aki na Aruba y mi ta kere den e caso aki mundialmente pasobra ta hopi hende ta wak nos Aruba como ehempel den carnaval dus mi ta kere mi ta super orguyoso di mi di mi team pa kere den mi den te dia djawe pa nos por break de stigma motiva hende pa stima nan mes un tiki mas kere den nan mes y go for it. Tremendo tremendo Jadis ta menciona e bunita asina ki nan tambe asina ki nan tambe ami ta wak mas bien algo revolucionario ke tuma lugar e aña kinan nos ta bay keda corda e aña kinan Den un forma historico mi ta wak e caba pasobra aki cinco aña nos ta bay look back na aña binti binti cuatro. Kere mi, kere mi, kere mi, kere mi. It is all the best pa locual di season manera cu nos a bisa asina tambe e ta un season cu no falta hopi mas ya cu ta un carnaval super cortico pero mi ta sigur cu bo ta bay enjoy e completo. Si e ta bay ta cortico pero hopi yena di hopi ambiente tur caminda nos tin algo pa bay tur dia entonces e ta bay ta hopi leuk. Mi ta invita tur hende pa bin join nos bin carnaval join nos engrandece. Inscribí pa otro aña tambe alvast, paso e ta bay ta un experiencia hopi leuk, bo no ta bay regrete. Tremendo, tremendo. Jadis, danki pa join nos tambe. Danki pa pasa un rato cerca nos di bo tempo, bo schedule druk cu bo sandin tambe. Y all the best. Thank you, danki Brian, danki pa invitacion. Thank you! Esei ta Jadis. El a bin bishita nos hopi tardi pa nos conversa riba locual ta e parti di su reinado. Tremendo trabao mes el a haci. Riba locual ta escenario ayera pa bien na tur e reinanan, manera cu nos a menciona tambe.